Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef terbaɛt n la JSK. Acḥal ayakini nessusem, axaṭer susmen akk. Nessusem, ass-agi yella ujdid quand même, yella wayen yessefraḥen. Lḥaqiqa yeffeɣ-d iḍelli, mais ad t-id-nawi ass-akini, ur ifut ara lḥal. D acu kan i nebɣa ad d-nawi di lmezwir, bien sûr ad d-nawi asali-agi yessefraḥen akka d akken la JSK tezmer ad d-recruter, yeffeɣ-d s wudem unṣib sɣur la JSK, yiwen wulɣu neɣ un communiqué i d-yeqqaren belli la JSK atan ad ken-id-tesxebbir belli tamsalt-nni yeɛnan la FIFA i d-yennan belli la JSK ur tesɛi ara, tettwalas bac ad txelleṣ, ilaq ad trégulariser iman-is. Atan dayen, ayen yeɛnan donc la régularisation-nni tettwaxdem di le dossier, akken d-nnan. Donc, d ayen yeɛnan, bien sûr, ma tecfam, le 6 juin i d-tenna, testeɛref la JSK, tenna-yak belli tewweḍ-aɣ-id une notification la FIFA i d-yeqqaren belli ilaq la JSK ad txelleṣ kra n tedrimt yeɛnan sin yimyuraren, Antonio Laseb akked Yuliwas Balac, i d-tewwi donc di Clermont Foot akked KSKS, Clermont Foot di tama n Fransa, ma d KSKS la Belgique. Donc txelleṣ ɛla ḥsab kra les pages, ur d-tenni ara JSK acḥal txelleṣ lḥaqiqa, mais ɛla ḥsab les pages i d-yewwin ɣef wayakini, ad yili sɛan l'information akken ilaq, qqaren belli ad txelleṣ tafunast d mmi-s, akken qqaren nekni Leqbayel, ticki ɣlayet la facture. Donc txelleṣ la JSK, u tura dayen tefra temsalt, tezmer tura ad d-recruter u ad t-enregistrer les joueurs. D'ailleurs, wid i d-recruter déjà, alamma d tura i tezmer ad ten-enregistrer, imi la mesure-akini de sanction, neɣ ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, d'interdiction de recrutement, tura dayen, elle est levée, ɛla ḥsab akka i t-id-yenna le communiqué n la JSK. Donc, voilà, taki d waki d lexbar yessefraḥen, la JSK tura tezmer ad d-tawi imyuraren ilaqen, les supporters ṭalaben imyuraren lɛali, mačči wid ara yettwaxellaṣen akken ilaq. Ṭalaben wid lɛali. Akken s-yenna Popek, yiwen l'humoriste d'origine russe, yenna-yas, awit-iyi-d le meilleur et le moins cher. Voilà. Donc, tura tezmer ad d-recruter la JSK. Jusqu'à présent, d acu i d-recruter? Trecruter-d kra n yimyuraren, ad d-nawi fell-asen. C'est surtout les recrutements i texdem tineggura-yakini, c'est le, amek i s-qqaren, c'est le côté technique, d wid ara ibedden ɣer yimyuraren. Donc, tebda-d la JSK trecruter-d Yazid Mansouri, d netta i d le DTS tura di la JSK. DTS, donc Yazid Mansouri. Sin ɣer-s tewwi-d Karim Belḥusin, l'entraîneur adjoint, l'entraîneur en chef i d-tewwi, donc d netta i d le coach n la JSK tura. Sin ɣer-s tewwi-as-id, neɣ yewwi-d ar tama-s les adjoints, tlata les adjoints i d-recruter la JSK, Walid Cercari, i d-tettwalim akka dagini, akked diɣenni Karim Andou, voilà, Karim Andou, entraîneur adjoint ula d netta, akk diɣenni aneggaru akk ya i d-yewwḍen, Geoffrey Valen, i d-tewwi la JSK, d l'adjoint, donc, i d-yernan ɣer le coach principal, i wen-id-nniɣ, Karim Belḥusin. Voilà, donc, pour le staff technique. D acu diɣenni i le staff technique? Ad nernu Ccix Bouziane, préparateur physique, i d-tewwi la JSK. Ccix Bouziane, préparateur physique. Terna-d diɣenni Marwan Messay, l'entraîneur des gardiens. Voilà, Marwan Messay, c'est l'entraîneur des gardiens. Donc, la JSK tura tewwi-d un maximum, akka i d-tettwalim, un maximum du côté technique. Diɣenni terna-d Massin Iṣulaḥ, d netta i d secrétaire de l'équipe première. Terna-d Kamal Yesli, d le porte-parole n terbaɛt n la JSK. Ma le recrutement, d acu i d-recruti la JSK? Trecruti-d lmezwir akkit, le recrutement, tewwi-d Badis Bouɛmama. Badis Bouɛmama, donc, i d-recruti, tewwi-t-id netta di l'ES Ben Ɛeknun, tewwi-t-id, donc, yesɛa le contrat-ines, yemma-d 30 juin 2028. Sin ɣer-s tprolongi-yas le contrat i, amek i s-qqaren, i Ben Rabeḥ. Ben Rabeḥ ad ikemmel leqdic-is arma d 2028. Sin ɣer-s, sin ɣer-s aniwa, Merbeḥ Messalarab, Merbeḥ. Donc, i d-tewwi di CSC. I d-iruḥ, din i ifuk le contrat-ines di CSC. Messala Merbeḥ, donc, yesɛa 31 iseggasen, d mmi-s n Tadmayt, donc, voilà, netta yusa-d, ifuk le contrat-ines di CSC. D gma-s n Gaya Merbeḥ. Donc, voilà, wi d-tewwi diɣenni. Anwa nniḍen, yuɣal-d Crifi Tewfiq, Crifi Tewfiq, Crifi Tewfiq. D wakini, yella di la JSK, bien sûr, iruḥ le Club Africain sya dinna, taggara atan yuɣal-d ɣer la JSK. Anwa nniḍen, aneggaru, balak d-yewwḍen, Benduma Ɛebdellah, Benduma Ɛebdellah, i d-tewwi la JSK, donc Benduma, tewwi-t-id di Paradou, c'est un arrière gauche, i d-tewwi la JSK. Benduma Ɛebdellah, donc yesɛa 24 iseggasen di leɛmer-is. Suku Mustafa Ǧebril, ula d netta iruḥ di le BAC, atan tewwi-t-id la JSK ar tama-ines bac aseggas-agi i d-itteddun, Suku Mustafa Ǧebril ad yurar dakini di la JSK. Voilà donc les recrutements i texdem la JSK jusqu'à présent. Neḍmeɛ, bien sûr, ad d-tawi kter n wayakini ar zdat, voilà, tura ad nwali wid iruḥen. Wid iruḥen, anwi iruḥen? Iruḥ Belɛawel Lɛid Cahin, dayen iruḥ di la JSK. Iruḥ Akwa Célestin, yettwalim akka dagini, Akwa Célestin. Iruḥ Ḥemza Mwali, netta transfert n l'Olympique Boxbou. Voilà. Sin ɣer-s iruḥ Neccaṭ Fares, i d-ikkren di la JSK, la JSK t-id-iṛebban, malheureusement tserreḥ-as iruḥ ar wanda nniḍen. Nezla Masinisa, ula d netta, lḥaqiqa, c'est regrettable cwiya, les joueurs i d-ikkren di la JSK, ma ruḥen akka anda nniḍen, mais ncallah ad rebḥen anda nniḍen, pourquoi pas. Iruḥ diɣen Jéridi Texera, résiliation n contrat, iruḥ dayen. Aneggaru d Yidir Muqeddem. Yidir Muqeddem, donc, iwumi résilier le contrat. Uqbel akk wagini amezwaru i iruḥen, bien sûr, tecfam, d Karim Doudan, yellan manager général, donc iruḥ tura di la JSK. Voilà d acu ara d-nini ɣef la JSK jusqu'à présent, d acu n leqdic yellan. Espérons tura, bien sûr, espérons tura la JSK ad d-tawi les joueurs nniḍen, les joueurs lɛali ara yuqmen, ara tt-isrebḥen, ara yesrebḥen, ara yesferḥen le public. Le public ur irebbeḥ ara, iferreḥ. La différence akk deg winna-agi n la JSK, le public iferreḥ neɣ yeqber. Yeqber, ticki ur terbeḥ ara, ça va pas. Neɣ iferreḥ, iferreḥ imi ara terbeḥ. Rrbeḥ, rrbeḥ n les joueurs, d les dirigeants, d wiyaḍ akkit, parce que yella udrim deffir, et cetera, bien sûr. Maɛlic, c'est normal, ttneɛtaben, ttazzalen, ttḥebbiren, steɣbilen, c'est normal. Les joueurs akken, joueurs kma d-ikker d les entraînements, ulac asteɛfu bac ad yili en bonne forme, bac ad yelɛeb, ad yerbeḥ. Voilà. Les dirigeants, lxuf, ilaq ad terbeḥ, ma ulac ad zeɛfen les supporters, ilaq ad yeččar le stade, ma ur yeččur ara d aɣbel. Donc, voilà, c'est normal ad rebḥen adrim, ma rebḥen iɣeblan yid-s, ma d le public, ad iruḥ, ad imdeggar, tidi, ad tcercur, zzɛaf, ayennat. Mi ferḥen imi ara terbeḥ la JSK. Ad ferḥen, ad twaliḍ ad s-tiniḍ d nutni i irebḥen. Voilà, donc d acu ara d-nini. Ncallah kan ad d-terr i le public lferḥ la JSK aseggas-akini i d-iteddun. Ad fakeɣ kan s yiwet tiɣri, bac ma tebɣam ad d-tɛawnem la chaîne-agi-nneɣ, xedmeɣ-d un appel aux dons, tetteddu-d la saison, nuḥwaǧ ttawilat, isi nezmer ad d-nernu kra ilemẓiyen, ineɣmasen ar tama-nneɣ, yiwen neɣ sin, ma ulac akk ya sin, ma ulac sin, akken ad ɣ-id-ttawin ttṣawer, ad ɣ-id-ttawin les vidéos, ad wen-tent-id-nettawi, meɛna ayakini nuḥwaǧ matériel, nuḥwaǧ tadrimt i s ara d-naɣ matériel, nuḥwaǧ diɣen ula d imɛawnen-nneɣ ad uqmen, ad ttwaxlaṣen ciṭuḥ, ad rebḥen ciṭuḥ n tedrimt ula d nutni, les frais, les déplacements, les frais, le matériel i s ara xeddmen. Donc, greɣ-awen-id tiɣri di la chaîne bac ad tt-ɛiwnem. Ad t-id-ɛiwneɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ dakini ma tebɣam ad d-ɛiwnem, un appel aux dons pour notre chaîne Kabylie News Télévision. Donc, tzemrem ad tceyyɛem ayen tzemrem, ayen 10000, 20, 100, 200, akken tzemrem, le compte CCP, tettwalim numéro, atan numéro-ines dihina, neɣ tzemrem ad tceyyɛem le mandat par Western Union ɣer L'adresse-ina, Belqasem Muḥend Saɛid, Cité Eucalyptus, bâtiment A, numéro 79, RP 15000, Tizi Ouzou. Tzemrem ad tceyyɛem akka amunda diɣen, ayen tzemrem, ad ɣ-id-yaweḍ, ad aɣ-id-tefkem kan le code, imi ara tceyyɛem lmunda par Western Union, ad d-tefkem le code, winnat, bac akken ad t-nefk à la poste, ad ɣ-id-fken ayen i ɣ-id-tceyyɛem. Nekni melmi d-nejmeɛ une petite cagnotte akkagi, ad nemsefham d yiwen neɣ sin deg yemɛawnen-nneɣ, bac ad xedmen leqdic, ara ken-id-yettxebbiren, ama d les images, ama d les interviews, ama d ayen akk yeɛnan les vidéos d wayen nniḍen, ad wen-id-nettawi akk tayakini, mi tlaq lemɛawna. Donc, atan ar tama-nwen tura, nefka-yawen-id ayennat bac ad d-ɛiwnem la chaîne-agi-nneɣ. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat ad ken-ǧǧeɣ s l'appel au don akini, ma tebɣam ad d-ɛiwnem.